tak wygląda nocą świat. Kiedy nadchodzi noc, przeraźliwy alarmów ryk, okradanych samochodów już nie liczy nikt. Nie, nie, nie. Kiedy gasną światła, to nagle strach ogarnia. Wszystko wtedy, gdy przemija, co się kończy i ulatnia. Nie, nie, nie. Właśnie tak, tak wygląda moje miasto nocą. Tak wygląda nocą świat. O nie, nie.